alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to Arkan Army dase bocór mujiriya Tun Myat Naing. Ibá dase BBC re interview diyé de homora. BBC tte hoódde ki, ehón Rohingya ókkol zennúa mamala asé, ehón refugee boni giyé goi Arkanor mamala. Yián dase duniyait dase beca beci interest goré de ekkán, mani duniyai nozoriya laikké ar dase yiánor mazé interest goré de endilla ekkán mamala ói aiccé. Taóle dase tuáñrar fúañti keéngorí fúañti yáre bocóti gorí tái faribó, hondilla óile, hondilla óile táki faribó, ekkán hotá hoi aiccé. Tun Myat Naing hoódde ki, no, añára Arkan zennán hoó, Arkan zennán hoó, yiánor mazé asé Mog majority bec óileyo oinno oinno dórmo ókkol dase beca beci ere asé. Taóile dase ere dase koum forok, dórmo forok tákileyo dase nozoriya ek dhoilla óito óibo. Bála ekkán nozoriya táka foribó, bála ekkán sóc, bála ekkán erada, bála ekkán moksód ówa foribó. Yián dase Tun Myat Naing dase hoódde riya. Tun Myat Naing hoódde, insánore insánor kimot diya foribó, insánore insánor dóilla suluk gora foribó, yián hoódde. Tun Myat Naing hoódde ki, añára zettót mazé, añí zettót mazé Arkan Army uggwá leader hísabe ore, añára zedún niki member ókkol asé, member ókkolore dase yián hámica talim dir, ítarare yián buzáir. Insán hoóde íbar hár uggwá insánottu kimot asé, dórmo forok óileyo. Étolla hár uggwá insánore dase insánor dóilla, insánore dase izzot di za foribó, insánor ekkán hók asé, hók yián adai gora foribó hoódde cíci. Étolla añárar dase Rohingya, Muslim, Rakhine, Buddhist, endilla endilla hoiyaré dase, ere dase, añárar dase, mani endilla dase fitna fosádor mazé felaito sádde asé. Kintu iín añára buzí, añára iínore fosón no gorí. Kintu zetará niki cicing goré, ítara hodún secret agenda loi dase ítara goré. Mani nozoriya forok gorí, koum forok gorí aré cicing eriya. Taóile mamala iín hál goríbolla himmot laibo, ar dase ek dhoilla, mani himmot laibo, ar dase mani ekkán mamalare fáisala gorí fare de endilla dase qualify, endilla ekkán quality o manúic iínottú táka foribó. Étolla mamala zennán niki Rohingya, Musolman, añára ziín mosola ókkol asé Arkanor, iín dase añára aijja noóile háliya ódde mamala iín añárattú fáisala luwa foribó. Sáiccái erada loi, sáiccái erada loi, bála ekkán nozoriya loi, mani iínore dase himmot sáte dase iín fáisala luwa foribó, en erada Tun Myat Naing hoiyé. Taóile dase ehón ekkán hotá óilde ki, Rohingya ókkole beca beci scholar o dabi goré, nizere nize dase ekkán politician dabi goré, nize nize dase danicwar o dabi goré, ítara zubanottú bout dhoilla fúna za. Lekin ehón háliyan hálotor mazé tará ze moksód loi goríbo gorók goi, añárálla fáida goijjé de hodún cis dahá giyé. Ere dase Rohingyare iye cis yián hoitó sádde. Rohingya dase iínor mazé thana thani gorér. Ítara dase endilla, undilla, endilla bout hotá ókkol hoór, lekin kintu ehón háliyan hálotor mazé ítarattú cis iín fúna no za, kintu ítara cis iín hoódde. Ítara hoódde nozoriya iín bodola foribó. Zeçé dase hoódde Mog iín dase honódin dase giya no óibo, burai goijjé de añáráre, ende onde zedún hotá ókkol hoór riya. Ei Tun Myat Naing ye cis yián hoódde. Añárar nozoriya bodol de óibo, erada bodola foribó, sáiccái din loi dase añárattú ham gora foribó, hoódde hotá iín loi dase enne diriya. Hétolla Arkanot zodi tuáñra zodi hókumot gorí farodde, tuáñrar átot zodi Arkan aizar goidde óile, e Rohingya mamala zenne asé, yíanor babote ki báfor en hoiyó? Ki báfiyaré laikkós? Tun Min e hoódde ki no, Arkan hoódde yíanor mazé asé, añára baade, Mog baade Musolman zenne asé íba mejoriti bicí. Ar de asé, ere de asé, oinno oinno dórmo ókkol asé, Christian, Buddhist, ar de asé, bút ferot, fori torire mane de, endilla dórmo mane de, endilla hodún koum ó asé. Tóile Arkan hoiyé de, hoiyé de yala de koum ín bekkún asé. Étolla buli main hotá óilde Arkan zettór mazé boinné, Arkan dec yíanor mazé asé, ek dhoilla, nanan dhoilla koum tákileyó de asé, añára Arkanor mazé de asé, Arkan boinné de loizi, bosóti gorí aiccí, dec yíanor torki gorí aiccí. Étolla buli ehón Rohingya zenne hoór íbattún de asé, añárar dhoilla, añárar loi, mani ek dhoilla moksód loi, ek dhoilla nozoriya loi, ek dhoilla de asé tomonna loi tíya foribó. Main hotá óilde yían, añárar moksód ek dhoilla ówa foribó. Añárar target ek dhoilla ówa foribó, en hoddúa.